Don't stop. Esma ettekanne. Läks. Midagi läks tuksi vist. Jaa, et see palju ei maksnud, onju. Juppi, kõik tervoov täis. Siit lahendus. Kurrat, piloot on täitsa kadunud. Kus piloot on surnud eest? Piloot tundub, et katapulteerus. Tagasi töötuppa. Toota arenduse juurde. Kood on kehva. Siin kohal otsuülekande lõpetame. Nii, KC2. Disaini vead on parandatud. Tea palju niimoodi saab proovida enam kui täitsa pilpaks on. No niin, katse kolm. Nii, katse neli. Nüüd saab prügimal ära visata ja rahulikult edasi toimetada oma asju. Oi, oma. Täist. Kuidas ise kommenteerid seda jama? Nii toime. Nii toime. Absoluutselt. Näe. Võtame siis selle testipäeva tänaseks.
Nii, uus päev, uued katsumised. Katse viis. Nüüd on seda rahul. Katse.